Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar baade Arkan ziyán tuáñra báfora, ín beggún, hé, Ayatullah Humainire félaibolla bóliyoré, torome, terame giya gorédde, íballá ducmoni adawot gorédde, ín tuáñrar buzonor golot, demakor golot. Hé, Ayatullah Humainiye Teramor ziyáindóre tainnil goi niki? Hé, to tará tará ducmon óito. Ín beggún telor kel, telor kel. Ehón zodi, hé, Ayatullah Humainiye zodi hoó, ói, ói, 50-50, hé, hoilé bóle tará ehón giya matár tas no banaibó? Matár tas banaibó né? Banaibó. Ete honikka la honikka hono zati ducmoni nai. Ín beggún telor kéla, telor kéla. Buzó né? Hono Ayatullah Humainire félaibolla edún gorédde hén hono no. Hé? Ayatullah Humainir zoriya tel hásil gorí no farer. Hé? Ayatullah Humainir zoriya Cinaye tel far. Híyan bon goráibolla bóli re edún giya gorédde. Tóile giya Venezuelar mahaduri, Venezuelar mahaduri loire, giya loire, Trump loire ki hottú, hé, ítara hala bone mirasi mamala accíl de niki? No to. Venezuelar mahaduri zettót mazé, hé, Amerikar telor gucthí zibá asé, íbare zettót giya gorí félaiye, tel kobza goijjé de íba. Ehón zodi mahaduri zodi ói, 50-50 hoilé motto sai, óde óde loi zaiyóre buwa gorai dibo goi. Óde óde Venezuelar mazé loi zaiyóre, tuío ki bera uçá, tui zetákkal no moro, zetákkal tui Venezuelar hókumot goribi de. Hé hoibo. Buijjó né? Toi iín hodún, ítarar, hono hodé ítarar tare mar fol boli ore. Osoya, Venezuelar mahadurire zettót mazé dóri félaiye, hé? Baade uçí Yurop mamalik, baade kessú mati uiththé, Denmark, Termak, folana, Kolombiya, Tolombiya mati uiththé de no né? Mati uiththé mottor, itarar kena gorí galla bon gorí di. Hé hoiyóre, hé hoiyóre, tui ki eggúa elan gorí de? Hóde green line. Green line. Yián ar bolot tole, yián ar. Eiya. Ite hono green line hono kobza goríbo de no, no. Uitará gal bon goijjé de. Denmark tarare domki diyére baade baade hát ulto ói zaga goijjé de. Buijjó né? Toi duniyai olattú e bahadurir ke dil zaibo buliyóre baade biti niba Iran Tiran loire mocakil iba céc biyakor mazé maincóre félai de, félai de. Ín hoddé tarar kel. Buijjó né? Óto héndilla tuáñra yar age no dekó né? Ze tará buzé buzé no buzé de ítara añár sai táke de eri. Hé? Zettót mazé NATO ye zettót mazé, hé, Raciyare zettót mazé fun berai berai bejjar. Fot gorí híte mamala firai firi bolla ki goijjé? Baade Hamasor áte Israilor mazé baade hamla gora báiye. Hamla íba tenor gorai de. Rohingyar bútore hoó maincé hoi aró. Hozone buijjó mamala yián. Putine tuáñrar fúañti zan zibon asé buli hoiyóre, fura daba lagai dim buli hoiyóre gora báiye. Buijjó né? Yar baade yó añára híyanore sibi dóijje de kiyólla? Mamala endilla shortcutor mazé endilla buzó. Hé? Nofol bocoru wajib cút. Tuáñttu bóle nofol yián ustat ken yián tuáñlla bóle nofol accíl de. Foillé faribá, no foillé faribá, tuáñlla bóle, anolla bóle re, honókkan muakáza no accíl de. Tuñí zettót mazé nofol niyot bañdí félaiyo. Abar dehá de bútore zedún foros asé, zedún wajib asé, zedún folana asé, zedún dosar asé, ín beggún tuáñrare wajib ói giyé, tuáñttú gorí za foribó. Tuñí hé dukkán zodi foros ore nagez goijjó de tákile, tuáñttú ar moto fori diya foribó yián. Foila nofol accíl de. Yián nofol bocoru wajib cút. Buijjó né? Yá zettót mazé zendilla ók goi, Israile zettót mazé Hamas loi bazi giyé goi, baade bútore añára musolmanottú Hamas zindabad, uitará murdabad. Mamala hékke mazé dóri tákki de na. Añára mamala Putinore cúru gora bái de yián. Hozone hoi faro. Al muhim, zikki ók. Hétolla, ein beggún telor kel ibá. Ibá telor kel. Ar ibár mazé, hé, Irani ókkolottu nizor zobinolla bóli beci giya, ítar beci hudmuktar. Tarár bútore zendilla ók goi, mogor billa kuñrore aiyóre musollot óite no dibo. Etolla ítara hotá ódde fúnodde no, in, hé, giya homan, hé, Farsi zuban híle di cúarat, walakin círi torat. Há? Askari tará keén cúndor gorí gorí aró baade din interview der, hotábattá hoór de, há, hondilla norom norom gorí giya gorí, hotá buzó de no ni? Etolla fa bafor, bái berador, bái bondú, fuain, baade inor torfottún. Ibá kúni ricta. Abe bolto, háfiya lenden diya tuar mazé, kúni rictattú aró dili ricta bare beci. Tuáñra saiyó na, góror mazé uggúa dhoóñr ekkena gom-tom salo nali mottor, hé na noile foila cúrur mazé hoddá hálir górot zaibo, ar noile hálar górot zaibo, ar noile hóorir héçe zaibo, ar noile hóoror héçe zaibo. Hé, ma bafor héçe hom za, bái beradoror héçe hom za, bái benaindor héçe hom za. Hé, iín añáttu zendilla tojuruba asé, tuáñrattú endilla tojuruba ya, e sokor mamala. Hába dua lenden diya tuar mazé, tuáñr bái goi zodi tuáñttú 50,000 uggúa tiya maadde óile, e nái buli hoiyére tuáñr golar faní fúai feliba. Mogor hála goiye, hóor goiye, hoón goiye zodi háli goi mage dui rakíle, hoçé ki asé ki nái tuaiyére diba. Mamala hé, none tojuruba. Hé? Toi mogor inor mazé dili ricta, kúni rictattú aró baijjé. Mogor jan zibonor mazé dili rictattú aró kúni ricta bare beci. Mosolan, tuñí honikka mo hoijja baza toiyó. Ó, tuñí honikka dhoóñr musibotor mazé fáñsi giyé goi. Héttor mazé, foila cúrur mazé, holla dito zaibo de íba tuáñr bái. Holla dito zaibo de íba, hé, tuáñr baf. Baade hóore zodi fúnot dói tákile, Allar fua hálar uddúa baijja giya gorí félaiye, hoóde híte ar zer fore beci giya goijjé. Zodi hálaye zodi fúnot dói tákile, dere, cetta gorí félouk, de ar bonore endilla goijjé. Hé, goi hítara fúnile no fúnile no fúnan gorí tákibo. Hé, mogor nizor kúni rictattú uddú zetará asé ítara holla dite age duñri zaibo. Te etolla jan zibonor mazé dili rictattú aró kúni ricta bari beci. Hába dua lendenor mazé kúni rictattú aró dili ricta bari beci. Toi héndilla uggúa imani ricta asé, baade bítin areggúa insaniyotor de ehsaniyotor ricta asé. Mane, imaniyotor ricta hoó de íba, añára musolman, Allaré mani de manúic, Rosuloré mani de manúic, Kuranoré mani de manúic. Héntu zeto kisíma lainor, zeto kisíma koum ókkol asé, iín beggún añárar, hé, imani rictar bútore ya. Baade bítin areggúa óilde ki insaniyotor ricta, ehsaniyotor ricta. Hé, Mog óileyo goi, kafer óileyo goi, zendilla óibo goi. Baade bítin, hé, ricta híba ya. Toi híbar mazé zaiyóre, insaniyotor ricta de, ehsaniyotor rictattú aró imani ricta zibá asé íba bare beci. Mosolan, ehón aiyó, Ruáingar uore. Ruáingar uore Amerikar ehsaniyotor de insaniyotor beci Iranottú aró. Irane aijjó añáráre sair ana foijjonto diyé de nái. Irane aijjó añárálla ehón maitté de foijjonto nái honó zagar mazé. Hé, foóila ekkena gorí óre 2012 mazé mati uiththíl. Baade bítin iín ar koum buli hoóiyoré. Hé, eriyó ikká tikká gorí tóri baade cúru ói giyé goi. Te hétolla, hé, Ruáingalla buli hoóiyoré. Irane honó zagat maitté diyó nái, honó uggúa thiañ refugee mazé diyé diyó nái. Mogor dhála dhála der hone Amerikaye der. Mater hone Amerikaye mater. Ibá insaniyotor ricta, ibá ehsaniyotor ricta. Mogor untú kolmar héntu zaiyóre imani ricta Iran. Te hétolla ehón ze honó uggúa tuáñra Ruáingattú fusár loibar lo, baade bítin, tui halla dua gorós? Iranolla dua gorí, en hoibó beggúne. Mamala baijjé de hétolla bóliyore, hé, insaniyotor ricta de, ehsaniyotor rictattú aró imani ricta bari giyé goi. Buijjó né? E mamala híyan onoráttu buzá foredde. Ar ite Donald Trump ziyán, hé, ite tui zottu muk fusár loiyó, tui ya mamala, tui rukkós kiyólla? Tui de maribi buli hoóre elan goijjós. Elan gorí tui ar mottó fisóttu surkure dheir usa bari haiban gorí tui kiyólla giyós goi? Hóde no, hóde Iran hóde 800 maincóre hóde baade fiti fáñsi no dibolla mana goijjé, hóde no dibo hoiyóre, hóde añí fisé di. Aha, Allah bancót. Uçé giyar mazé sang, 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 sang. Israile cóhid gorí félai de. Ekkena gorí kalo kualor samne híla no goró. Tui eçé 800 maincólla baf de. Há? Yar age tui 12 din de giyar mazé sang, sang mari félai de. Híya kualor samne híla no gorós. Yá 800 maincólla giya gorós de.